Kedamtang Matijong niphai 13 arni, Rongmongve LAMPS Chairman Rajan Ingti pen ajok bang 40 abangphu bangphi jasemet hemepo hemepi atum aphan pe kar-om pen sang keron asai dengponlo. Pirthe along monit kechanpik ahut penang an atum choklem chodam athai kave pen ajok penang an abangphu atum methang apok kachelanaji aphan kanghu kanghi lapen bang amar kithi heihui alam ilitum arjulong. Setame ongdung abangphu atum kamatha kemesen ajok methang akhei adat pen heme jangre tekok tiki lapen kedukdet atum aphan kecho ason kachingthang aperi lapen kachi-um ape kar-om heihui keron asai ilitum theklong. Lason athaksi Duarbagori constituency ahavar Rongmongve LAMPS Chairman Rajan Ingti pen Diring polling station arlo rong 13 arat aphan jasemet kesar nainai lapen hemepi hemepo atum aphan nini pardun ron pen inut pen sangling 500 pe kar-om keron lapen Karbi apoho pen karcho. Bangso along kadokave bang 40 abangphu bangphi aphan keron asai kedengpon. Ingti asangho kedamtang aningkan seta Christmas arui dhorom lapen party langlepin pen lapuson keron asai dengpon. Lapuson akerap kelong apot sarpi sarpo atum alangliphan ning kangsam lapen kachoro anparta ahirjume hangpipon. Dolamara pen Arjison Rongphar, Karbi Anglong Live.